Oke sob, aduh. Ayo. Oke sob, balik lagi di video gue. Anjay, udah lama banget gue gak nge-vlog. Di video kali ini sebenarnya tuh tadi gue pengen nge-recordnya sore. Pengen gue tuh ngasih tahu repaint velg gue yang terbaru. Nih nanti foto atau videonya kurang lebih kayak gini warnanya. Sebenarnya tuh tadi gue mau sore ya, cuman ya sore hujan dan nggak sempet nih, gue masih basah badan gue. Jadinya sekarang aja akan gue tampilin warnanya yang gue repaint. Soalnya kalau gue tampilin sekarang nih ya, udah kotor banget soalnya hujan. Pasir semua sob. Dingin coy. Basah sepatu gue, jaket gue. Oh my god. Oh my god. Udah nge-record kan? Oke. Semoga ini view-nya bagus. Soalnya nih kemarin dicopot GoPro-nya, mountingnya, jadi ngulang lagi. Semoga aja bagus view-nya. Oke. Sebenarnya tuh gue mau ngebahas yang tentang knalpot berisik. Aduh, gue ngikutin temen gue nih sob. Jadi nggak kenceng-kenceng. Gue pengen ngomongin soal yang itu loh, razia knalpot. Ya boleh lah kalau knalpot berisik nih diberhentiin, ditilang. Tapi gue tuh sangat menyayangkan polisi yang udah ditangkap itunya, apa namanya, bikersnya. Abis itu sama polisinya tuh, bikersnya suruh ngedengerin suara knalpotnya digeber-geber, yang kayak di kupingnya langsung nih pokoknya kayak videonya ini nih gitu. Tuh sangat disayangkan sekali kok kayak gitu. Soalnya kan kita yang knalpotnya berisik itu tuh nggak berisikinnya nggak langsung di kuping warga loh, jauh nih. Misalnya knalpot gue berisik, gue lewat sini misalkan, set lurus, kan nggak ada yang kuping orang di knalpot gue, paling juga jauh. Kenapa pak polisi itu ngetesnya di kuping kita, bukan dites di alat yang dB meter itu loh, yang penghitung kebisingan, malah digeber di kuping kita. Wah gila sih itu. Gue sangat menyayangkan kejadian itu terjadi. Kita juga yang make knalpot berisik nggak pernah gitu di kuping orang. Misalkan kalau geber juga nggak di kuping orang kan berdiri lebih tinggi dari knalpot. Kocak sih itu sih, bikin gua kesel juga sebenarnya. Ya emang knalpot berisik mengganggu, cuman kita tuh nggak langsung di kuping orang, wang di kuping orang gitu bos. Aduh, gue jadi kesel kan. Kalau itu kuping misalnya kenapa-napa pas digeber, yang ngegeber itu emang mau tanggung jawab kalau kupingnya misalkan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan? Enggak kan, cuma geber-geber doang. Kalau tilang aja, nggak usah sampai digituin juga. Itu sih parah banget menurut gua. Soalnya kita aja nggak pernah gituin di kuping orang ibaratnya, tapi kenapa tesnya malah begitu? Ya mungkin itu aja sih keresahan gua. Parah sih itu. Untung knalpot gue nggak berisik, jadi aman razia bos. Anjir, untung rem pakem. Anjir dah nyebrang langsung berhenti semua langsung. Oh iya, ini tuh tadi gue sebenarnya abis butang, abis tuh diajak teman-teman gue nongkrong. Ya sudah, nih gue bawa makanan pulang. Nggak penting banget ya kan, gue ngasih tahu nih bawa makanan. Anjir, pakai jas hujan gitu. Gue jadi ingat pas gue ke puncak sama teman-teman gue. Jalanan. Ya astagfirullah. Astagfirullahaladzim.
Oh, itu dia. Udah ketemu sob. Kita berpisah di sini, anjay. Dadah, dadah. Dadah. Perpisahan antara Nakotbum dan Kamlay, anjay. Kalau udah sendiri mah udah gaskan aja biar cepet sampai rumahnya. Dup. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ban melayang. Gue udah jarang naik motor pakai RPM tinggi. Ini gue sebelum ganti oli gue pakein RPM tinggi terus. Ini oli udah berapa bulan, udah lama banget dari yang servis itu belum ganti-ganti. Gue merasa berdosa sama nih motor. Udah lemot jadinya sekarang, berat. Udah gitu sering selip, giginya sering selip anjir. Lagi ngebut gini tiba-tiba netral sendiri. Aduh, orang tuh kan gak kelihatan coy. Suara knalpot gue kurang gahar, jadi orang nggak minggir. Coba gue pakai air speed langsung minggir orang, sumpah. Naitran. Ngikutin jalan bagus, tapi gue berhenti. Nah, dari sini kita pindah ke kiri sob. Jadi lubangnya ada di tengah. Nah, ini dia lubang terakhir. Kita sudah lewati. Belum, masih ada satu lagi kayaknya. Aduh. Gue kalau tegak gini nih, narik badan gue udah kayak kedorong-dorong. Wih, ini orang gila. Misi. CB gabut ngelewat. Anginnya kenceng banget anjir. Wah, astagfirullah, nggak lihat lubang gua. Wah, penyok nih. Aduh, hancur dan motor. Gila lubang. Anjir, gua kenapa nggak fokus ya? Masih enteng sih handlingnya. Cuman aduh, peleknya penyok kayaknya. Kayak temen gua nih kayaknya nih. Temen gua pelek belakangnya penyok. Depan apa belakangnya dia ya? Depan. Gila. Emang ganas sih lubang di sini mah. Astagfirullah.
Oke sob, mungkin videonya segini dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.